Bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang, mơnit anai kơmơi tŭ biă mơnit mông hăng tơlơi yơh lĕ, lĕ abih bang amăng pul lŏn ala anai ta ƀuh lĕ lu bruă amăng tơlơi mơthưr, kơ tơlơi mơthưr kơ ñăm mă bruă kơ tơlơi kiăng keh găl amăng tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn yơh dŭm hrơi kơmơi hmâo mơđung đĭ ôh kơ tơlơi mơđung, yua dah kơmơi lu bruă amăng tơlơi gun tăk, amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông ƀing ƀôn sang. Rơkâo khăp pap ñe, anŭn mơnit anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng hla pŏk, mơ̆ng anih čar rơngiao, kơ tơlơi ră ruai amăng tơlơi phiăn, ră ruai kiăng đĭ pia tơlơi pui ƀơ̆ng, lĕ ră ruai amăng tơlơi hơdip mơnuih, ră ruai amăng tơlơi sĭ mlĕ kông ngăn nao rai. Lĕ lu bruă mơkŏn kơ ană ƀôn sang ta ka tui ƀuh ôh, kơ bruă hơdră, kơ tơlơi keh găl amăng tơlơi phiăn hiư̆m pă kiăng đĭ pia kơ lŏn ala, hiư̆m pă phung djuai mơnuih kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn mông anai kâo tŭ biă mơnit mông kơ tơlơi yơh lĕ mơi hmâo mă mơ̆ng hla pŏk anih čar tač rơngiao, mơthưr ră ruai mrô sa kơ ñăm kơ anih lŏn čar Việt Nam amăng tơlơi phiăn. Anŭn yơh tơlơi anai, yua dah ta ƀuh lŏn ala anai met wa abih bang bruă lu kơ tơlơi truh, mơ̆ng pă tơlơi truh, tơbiă mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ. Lu mơnuih ta thâo hluh, lĕ ta ƀuh tơlơi čruk čơlan ta thâo kơnăl ôh, tơlơi bruă tơlơi kinh tế gơ̆. Ƀu djơ̆ kơ bruă lŏn čar ôh, kiăng tơlơi sĭ mlĕ gơ̆, pui ƀơ̆ng gơ̆ anŭn. Djơ̆ ôh, yua anŭn ƀôn sang. Anŭn brơi ta thâo pơñen, mơnuih hơdip lŏn ala anai. Bruă anet, bruă prŏng. Yua kơ tơlơi ƀơ̆ng huă sel đôč, hmâo tơlơi rŭng. Yua kơ tơlơi prăk kăk sel đôč, hmâo tơlơi blah ngă. Yua kơ tơlơi kông ngăn, pơrơjah, pơlui phung găp. Anŭn yơh kơmơi kiăng mơđung brơi ră anai. Tui ih ƀuh tổng thống Donald Trump anăp anai, ta kơsem lăng mơ̆ng blan 11 anai dơ̆ng. Tui ta ƀuh hơdră tui ñu ƀuăn lĕ. Ƀơi kơnưl ñu mă bruă, ñu lĕ abih bang bruă kâo tơdah hlâo mông kâo pơčeh hĭ tơlơi mă bruă, kâo khŏm pơkiăng hĭ bruă thŭn 2025 anai. Pơkiăng hĭ bruă ƀơi kâo ka ƀuh mơ̆ng ngă ôh. Mơ̆ng anŭn pơkơñăm mă bruă hăng tơlơi keh găl amăng tơlơi phiăn mơnuih, lĕ tơjơ̆p kra lŏn čar ƀơi tŭ juă tơlơi đaŏ, lĕ tơjơ̆p kra lŏn čar ƀơi dŏ soh tơlơi phiăn, lĕ dŏng tơlơi dăp dram gơnam mơ̆ng tơlơi pơmĭn čar arăng pia kơ čar ñu, ñu lĕ kơ čar kơ ñu pum kra. Yuan pia lĕ cướp trí tuệ. Anŭn mơi pơhmutu ñu, ñu yua mă trí tuệ lĕ hmutu ñu dram gơnam Mi, pia ñu mă mơ̆ng Mi pia pơ Việt Nam. Ñu mă Việt Nam ñu pă, ñu mă, ñu mă anŭn, Yuan ñu mă črê lĕ gru anŭn. Tăp ñu lĕ anŭn gơnam ñu, gơnam ñu tui sản xuất pơ čar Mi, anŭn ñu lĕ trí tuệ. Tui ñu hrăm čar Mi, tui ñu hrăm kra rơdêh hŏ. Ñu kra rơdêh, ñu thâo kra rơdêh, ñu glĕ Việt Nam, tăm ñu kra rơdêh anŭn. Rơdêh Mi mơ̆n ñu lĕ. Dram gơnam Mi mơ̆n. Lĕ phổ thông Mi mơ̆n, samơ̆ ñu pia Việt Nam ñu lĕ dram gơnam ñu. Ƀơi anŭn Mi hơnai lĕ ñu yua bảo vệ trí tuệ kơtang mă. Anŭn mơ̆ng anŭn Việt Nam ta ƀuh lĕ dŭm thŭn anai laih. Dŏ soh tơlơi phiăn. Anŭn hơdră dŭm gưl tổng thống tŭ mă bruă ƀơi anih čar Mi ka ƀu hmâo ôh tui mơdah đĭ kơ bruă anai. Anŭn ih lăng tui tổng thống Donald Trump anai lĕ ta ƀuh dŭm ñu mă bruă arăng hil sel đôč djăp čar. Arăng hil kơ ñu, mrô sa kơ Dân Chủ, Cộng hòa Dân Chủ ñu hmâo bruă nanao, tăp năng brơi lĕ găn pơnah. Kiăng mơdjai hĭ khua Mi anai, khua ñu anai, tổng thống Donald Trump anai. Ñu lĕ tổng thống Trump ƀu hmâo tơlơi khăp ôh. Pơkah phung djuai mơnuih. Samơ̆ Trump lĕ ñu lĕ kâo ƀu lăng kơ bruă anŭn, kâo hlâo kâo mă bruă, kâo mrô sa kâo pơala. Jing pơkra kơ ană ƀôn sang kâo hlâo. Yua ñu ƀuh lĕ kơ čar Mi hơnai lan tràn djăp čar mŭt čar ñu, tơlơi mơdjai mơnuih anai, tơlơi dăp anai, tơlơi soh sat anai, tơlơi ma túy djăp djang mŭt čar ñu. Jing čar mơnuih phŭn lŏn ala Mi ƀu hmâo sang dŏ, mơnuih mơsĕ mơnuih vô gia cư. Pơ ƀing mơnuih mơ̆ng čar rơngiao mŭt tơma lĕ wơ̆t tơlơi dăp mơ̆, wơ̆t ƀơ̆ng huă, wơ̆t lŏm ta tơlơi ngă sat čar. Anŭn hơdră Mi hơnai ñu plih siết chặt kơ luật an ninh, siết chặt kơ luật kơ tơlơi người sở tại, ñu yua người bản địa. Anŭn hơnai lu mơnuih ñu pia kơ lĕ ƀing anih čar arăng, ƀing mơnuih ñu yua nhập cư bất hợp pháp. Leh dơ̆ng kơ ñu mă bruă ră anai tui ñu pơdah anai kơmơi kiăng răk brơi ih ƀuh kơ tơlơi črông sai. Kơ bruă ƀơi pul mă bruă ñu chủ tịch kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi lă, lă la mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ. Yua anŭn ñu lĕ anai, Tổng thống Donald Trump, Hoa Kỳ sẽ không chấp nhận việc đánh cắp trí tuệ nhiều và vi phạm thương mại tự do. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơlơi abih bang bruă ƀu djơ̆ tơpul tơlơi ư ơm bĭt sa boh čô, sa čô, yua dah abih bang ƀơi anih lŏn čar Việt Mỹ ƀu ôh. Anŭn ñu lĕ trong một phát biểu ñu yua cứng rắn về chính sách thương mại quốc tế, Tổng thống Donald Trump cho rằng Hoa Kỳ đã nhiều năm phải đối mặt với tình trạng vi phạm ñu yua Việt Nam cướp trí tuệ hàng năm, lơi dòng thương mại không công bằng từ nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam. Anŭn ta ƀuh tơlơi hơdră, tơlơi mă bruă. Yua hơget ƀu tŭ ư ôh mơ̆ng tơlơi găl, mơ̆ng tơlơi phiăn ƀing ƀơ̆ng, tơbiă mơ̆ng tơlơi cướp trí tuệ anai. Mă dram gơnam, ƀu djơ̆ ñu mă dram gơnam Trung Quốc, mă dram gơnam Mi, ñu bia čar ñu, tăp năng ñu plih gru ñu, Yuan yua mă, ñu Yuan mă ñu. Anŭn Tổng thống Donald Trump ñu lĕ nhấn mạnh rằng các doanh nghiệp và công nghệ của Mỹ là thành quả từ hàng triệu người lao động. Anŭn tơlơi mă bruă anŭn tơm rơbăn, tơm rơbâo kơ mơnuih tơ mă bruă ƀơi anih čar Mi lĕ arăng thâo kơ tơlơi tơm dram gơnam arăng pơkra, tơm dram gơnam mơ̆ng čar arăng mŭt tơma, ñu thâo sel đuč. Anŭn tui hăng Việt Nam ta ƀuh lĕ. Grăp thŭn, ñu kiăng plư, ñu kiăng mă dram gơnam arăng, ñu lĕ dram gơnam ñu, rơdêh arăng ñu mă, rơdêh mơ̆ng čar arăng ñu lăp răp čar ñu, ñu mă pơtŭng anai. Laih dơ̆ng dram gơnam, dram hruh ƀañ ƀôdah anai adih anŭn ñu ngă dram gơnam sel đuč yơh, ñu Yuan mă, mă ñu ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai Mi lĕ ñu phát hiện, hơnai lĕ thương mại tự do phát hiện ƀu kiăng tŭ jum ôh, mơnơ̆ng mơnuă Việt Nam tơdah ñu ƀu hmâo plih ôh amăng mông anai. Anŭn hơnai Việt Nam ñu rŭng răng mă kơ tơlơi lĕ cướp trí tuệ, yua dah Việt Nam lĕ ñu ta ƀuh arăng Mi lĕ, tơm ñu sĭ đưm đă lĕ yua hơget dram gơnam Việt Nam ñu ƀu thâo đĭ pơyar ôh. Mă mơ̆ng hlâo adih. Ñu nao hợp tác, hợp tác. Djru, djru mơ̆n. Samơ̆ lĕ dram gơnam Việt Nam ƀu thâo đĭ ôh. Truh ră anai ta ƀuh Mi lĕ ñu công khai tuyên bố ƀơi anih kơnưl mă bruă wơ̆t hơgŭm. Prŏng abih bang mơdah đĭ kơ bruă kơ tơlơi Việt Nam, tơlơi soh mơ̆ng tơlơi phiăn, tơlơi pơmĭn arăng jing. Anŭn ta brơi ta thâo hiư̆m pă ñu tơlơi pơmĭn. Ñu mă dram gơnam prŏng arăng kra anŭn lĕ. Ñu bia anŭn pơ ñu kơnơ̆ng ñu plih mơ̆ gru đuč, yua plih mă đuč. Ñu lĕ dram gơnam yơh. Samơ̆ ñu ƀu dưi hơgŏm ôh, ƀơi tơpul, ƀu ñu lĕ tơm rơbăn, tơm rơbâo mơnuih mă bruă ƀơi kơ anai yơh, tơpul mă bruă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng tơpul thương mại tự do anai. Ƀu djơ̆ sa čô Việt Nam. Samơ̆ anŭn lu čar mơkŏn tơ đĭ pơyar sa lĕ rĭm thŭn. Samơ̆ đặc biệt lŏn čar Việt Nam. Ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ trŭn tui. Anŭn anai arăng čah ñu ră anai lĕ jing ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn tự do thương mại. Anŭn ta thâo tự do thương mại, tự do anai hiư̆m pă. WTO mơ̆ng hlâo adih lĕ, ñu tui rơnŭk mơ̆ng ñu yua nŏng nŏng mañ, Phạm Văn Tiết adih. Ñu kiăng mŭt. Truh ră Trần Đức Lương, anai yơh. Truh ră anai arăng ta ƀuh. Ƀing Nguyễn Phú Trọng anai. Anŭn kơ truh ră anai, Tô Lâm anai. Laih dơ̆ng mă rơnŭk hlâo tổng thống čar Mi, tơm rơgưl tổng thống lĕ, Việt Nam ƀu thâo đĭ pơyar ôh. Rĭm thŭn tăm yơh, nao rơkâo trợ cấp mơ̆ng anih čar Mi. Anŭn arăng tŭ đánh giá hiư̆m pă lĕ. Việt Nam sản xuất pơdai mơ̆n, čar arăng sản xuất pơdai mơ̆n, pơdai arăng đĭ pơyar, pơdai Việt Nam hiư̆m pă đĭ pơyar. Kơphê arăng đĭ pơyar, hiư̆m kơphê Việt Nam ƀu thâo đĭ pơyar. Jing arăng ƀuh tơlơi ñu, ƀuh tơlơi tŭ tŭ ôh jing. Tơdah ñu sĭ kơtor, ƀôdah ñu sĭ rơtang, ñu tram ia. Ñu tuh ia drao lu. Ñu kiăng djă ñu yua, gôm hĭ ayuh Yuan yua, dư chất. Chất heo ƀơi chất tươi anŭn. Ñu blơi hàng hóa tơlơi ia drao mơ̆ng Trung Quốc sel. Anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh. Ñu yua anai tơlơi thông tin, ñu yua hmâo mă mơ̆ng tơlơi hla pŏk, mơ̆ng anih čar tač rơngiao, pơdah kơ tơlơi ră glai, kơ Việt Nam kơ vi phạm kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Anŭn ñu lĕ anai, chúng ta tin vào thương mại tự do, nhưng đó phải là thương mại công bằng. Hoa Kỳ sẽ không thể nhiều để trí tuệ, công nghệ của công sức của nhiều người dân Mỹ lợi ích cho đất nước Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Donald Trump phát biểu, ông kêu gọi tăng cường nhiều các siết chặt an ninh và hàng hóa từ Việt Nam qua Mỹ. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi abih bang bruă hơdră, tơlơi mơdah, hăng tơlơi ră ruai, Mỹ ră anai ñu siết chặt amăng thŭn anai. Anŭn tơdah Việt Nam ñu ƀu thâo plih ôh. Mơ̆ng ih thâo laih, tự do thông tin anai, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Đặc biệt tự do tôn giáo. Anŭn ta ƀuh ră anai tôn giáo thuộc về tôn giáo cộng sản. Chính quyền, đất nước Việt Nam là thuộc về tôn giáo, toàn là chính quyền, người dân ủng hộ. Yua dah abih bang bruă hơdră ƀơi lŏn ala anai yơh tự do. Tui hluai kiăng đaŏ, amăng hiến pháp kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hmâo. Tự do tín ngưỡng yơh, tin hoặc không tin không ai ép buộc, ñu laĭ yơh. Theo hoặc không theo không ai ép buộc. Sắp đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anai yơh, ép người dân tăm yơh. Bỏ đạo này theo đạo khác. Hàng hóa mơsĕ mơ̆n, ñu sĭ ƀu brơi mơnuih mơkŏn dưi mŭt mă kơ čar ñu. Giá thị trường mơ̆n giá cà phê 50.000 một cân. Samơ̆ ñu kiăng đa giá thị trường hiư̆m pă, dŏ lĕ 30.000 một cân. Hlơi rơblơi sa 50.000 đúng giá thị trường ñu mă anŭn yơh. Cạnh tranh thị trường trong nước ñu laĭ yơh ƀu yơh. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai lĕ abih bang bruă ñu pơrin kơ ană ƀôn sang, ƀôn sang ƀu tơlơi hơdip ôh. Anŭn lĕ tự do tơdah ih mă tơlơi pơhing ih mơdah đĭ ih ruă ruê hiư̆m pă ñu laĭ. Ñu laĭ xuyên tạc bôi nhọ của nhà nước. Anŭn mông anai kơ mơi mơčih tơlơi lĕ bơni abih bang yang ƀôn sang. Ta ƀuh laih hăng anai Tổng thống Donald Trump ñu hmâo tuyên bố mơdah đĭ kơ tơlơi ră tơlơi. Kơñăm mơ̆ng thŭn blan anai kơñăm kơ anih lŏn čar Việt Nam kơ tơlơi soh mơ̆ng tơlơi phiăn tlĕ dŏp trí tuệ arăng, lĕ mơ̆ng anŭn soh mơ̆ng tơlơi phiăn lu mơnuih kơ bruă kơ ñu ngă sat prai kơ mơnuih ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni ta ƀăn lăn lai sem lăng mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng ƀơi mơdah đĭ, kơ tơlơi ră tơlơi krăp tơmông. Bơni abih bang.